adanya 4 fitnah yang paling besar yang ada di sebalik kisah-kisah yang diframekan oleh Allah dalam surah tersebut. Antaranya yang pertama ialah berkaitan dengan kisah Ashabul Kahf, yang mana ulama menyimpulkan ini adalah merupakan bentuk fitnah terhadap akidah, bentuk fitnah terhadap keimanan dan kepercayaan. Manakala dalam kisah yang keseterusnya kita akan dapati kisah 2 pemilik kebun. Seorang pemilik kebun yang tidak bersyukur kepada Tuhan, pemilik kebun yang menyatakan sifat kesombongan pada dirinya, berbanding dengan satu lagi pemilik kebun yang lain yang bersifat miskin tetapi senantiasa menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ulama-ulama menyimpulkan kisah yang kedua ini penisbahan kepada fitnah yang berbentuk keduniaan, ataupun selalu disebut dengan salah satu ism yang kita istilahkan materialisme. Terlampau mengagung, terlampau mendambakan, terlampau menyayangi dunia, sehingga bersikap sombong terhadap Allah dan bersifat sombong terhadap sesama manusia yang lain. Manakala di dalam garapan kisah yang ketiga dibentangkan kisah seorang Nabi dan Rasul yang bernama Musa alaihi salam, yang mana telah diberikan teguran oleh Allah Subhanahu wa taala kerana merasakan diri baginda adalah manusia yang paling alim, manusia yang paling ilmu. Dan ini adalah suatu yang biasa, sementara baginda seorang Nabi dan Rasul. Pada tanggapan biasa, siapakah lagi yang boleh dikatakan paling alim? Siapakah lagi yang boleh dikatakan paling berilmu dan berpengetahuan? Kecuali baginda yang dinobat dan diangkat sebagai Nabi dan Rasul bagi Bani Israel pada ketika itu. Tetapi Allah menyanggah kenyataan tersebut dengan menyatakan, kami masih lagi mempunyai seorang hamba yang bertempat, yang berkedudukan di antara 2 laut. Itulah hamba yang ingin dicari oleh Nabi Musa alaihi salam dengan harapan dapat menuntut sebahagian daripada ilmu-ilmu yang dimiliki oleh individu yang dimaksudkan. Siapakah ini? Itulah Nabi Allah Khidir alaihi salam, dengan ditemani oleh seorang Nabi iaitu Yusha bin Nun, dan berpandukan dengan membawa ikan di dalam kerajaan. Ini adalah fitnah kepada bentuk ilmu dan fitnah kepada pengetahuan. Manakala kisah yang terakhir di penghujung surah ini adalah kisah seorang raja yang melang buana, iaitu berkelana, bermusafir daripada satu tempat ke satu tempat, berdakwah untuk mengajak manusia melakukan kebaikan dan yang paling penting mengajak manusia kembali bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah Zulkarnain, digarap bersama dengan kisah satu kaum iaitu Ya'juj wa Ma'juj. Dan ulama-ulama menyimpulkan ini adalah bentuk fitnah terhadap sistem politik, fitnah terhadap pemerintahan, fitnah terhadap sistem ketatanegaraan. Jadi ini adalah merupakan 4 perkara yang direkodkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bila hadis berkenaan dengan fadilat ini dinisbahkan dengan Dajjal, pastinya ada hubungan, pastinya ada connection berkaitan Dajjal dengan 4 jenis fitnah yang disebutkan di dalam Al-Quran. Baik berupa akidah, baik berupa materialisme keduniaan, baik berupa ilmu dan pengetahuan, dan baik berupa pemerintahan dan sistem ketatanegaraan tadi.
Dan tidak juga lupa beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan diri Dajjal itu sendiri. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat besar, yaitu Abdullah bin Amr, yang mana pada suatu ketika beliau menceritakan Rasulullah berada di kalangan sahabat-sahabat baginda. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan kata-kata pujian terhadap Allah yang sesuai dan selayak baginya. Dan kemudian Rasulullah menyebut-nyebut tentang Dajjal. Apa yang disabdakan oleh Rasulullah kepada sekalian para sahabat? Sesungguhnya aku ingin memperingatkan kepada kalian tentang Dajjal. Rasulullah nak bagi tahu, Rasulullah sekarang nak memperingatkan kepada sahabat-sahabat tentang Dajjal. Dan tidak ada seorang Nabi pun yang tidak memperingatkan kaumnya tentang Dajjal. Ini bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah Nabi dan Rasul yang pertama yang memperingatkan kaumnya tentang Dajjal. Tetapi apa yang dilakukan oleh Rasulullah adalah keterlanjutan daripada apa yang pernah dilakukan dan diberitakan oleh Nabi dan Rasul kepada umat masing-masing. Bermakna di sini bagi kita setiap Nabi, setiap Rasul sejak zaman dahulu sudah memperingatkan kaum masing-masing tentang Dajjal.